Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tencerede mısır patlatacağım. O zaman mısırımızın yapımına geçelim. Patlamış mısır için gerekli malzemeler 1 çay bardağı mısır, 1 çay kaşığı tuz, 2-3 çorba kaşığı sıvı yağ. Tencereyi ocağın üzerine koydum. Ocağın altını yıkıyorum. Şöyle 2 kaşık kadar zeytinyağı tencereme koydum. Tuz koyuyorum. Ben tuzu seviyorum. Şöyle bir dolu çay kaşığı tuz koydum. Şimdi yağın ısınmasını bekleyeceğim birazcık. Şöyle tuzla beraber karıştırdım. Yağ ısındı. Böyle kokusu gelmeye başladı. İçine mısırlarımı koyuyorum. Şöyle tabanına yayıyorum tenceremi. Mısırım patlamaya başlayıncaya kadar hiç tenceremin kapağını kapatmıyorum. Bir tane patlayınca direkt kapatacağım. Şöyle yağ ile beraber, tuzla beraber güzelce harmanlıyorum mısırlarımı. Ve böyle tencerenin tabanına güzelce ekstra halinde yayıyorum. Şimdi mısırımın patlamasını bekliyorum. İlk mısırım patladı. Hemen içine atıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Orta ateşte. Böyle biraz patlayacak. Biraz patladığını gördükten sonra tenceremi sallamaya başlayacağım. Şimdi altını artık tamamen kapatıyorum. Falan içindeki sıcağıyla kalanlar da patlayacaktır. Hala patlamaya devam ediyor, görüyorsunuz. Sakinleştikten sonra tenceremin kapağını açacağım ve mısırlarım hazır olmuş olacak. Mısırım hazır. Patlama durduktan sonra hemen tenceremin kapağını açıyorum ki o tenceredeki buhar mısırlarımı yumuşatmasın. Şöyle hemen dökerken bir tane tadına bakayım. Çok güzel olmuş. Daha tuzlu, daha yağlı seviyorsanız yağ miktarını artırabilirsiniz. 2 değil de 4 kaşık yağ da kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı değil de bu ölçüde mısıra, 1 çay bardağı mısıra. Böyle daha tuzlu seviyorum, daha yağlı seviyorum diyorsanız miktarları çoğaltabilirsiniz. Sonra üzerine tuzu da dökebilirsiniz. Ve mısırım hazır. Bugün sizlere tencerede mısır nasıl patlatılır onu gösterdim. Evde sinema keyfi yaparken kendi mısırınızı kendiniz patlatın. Hatta sinemaya giderken bile evde mısırınızı patlatın, öyle gidin. En sağlıklısı bu şekilde. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.